marines, vamos. Órdenes del capitán Iris. ¿A dónde crees que vas? Me ofrecí Te voluntario. ofreciste, ¿y quién lo aprobó? El capitán Garrison, háblalo con él. ¿Todos lo sabíais? ¿Hablas mandarín, sargento? ¿Y por qué te preocupa eso, señorita? Solo he venido a ayudar. Me apoyarás, ¿no? Esto me parece un gran error. Es un riesgo y una responsabilidad. A todas las unidades, comunicado del capitán Garrison. Soldados del Valkyrie, sé que estamos cansados. Todos hemos sufrido. Perdido amigos y seres queridos. Luchemos para que no haya sido en vano. La tormenta ha dejado al enemigo en tierra, pero no durará mucho. Aunque seamos el último barco, no nos hundiremos sin luchar. A toda máquina hacia el oeste. Atacaremos el aeródromo al amparo de Lomenta y abriremos un paso seguro por el estrecho de Singapur. Atacad rápido y con valor. Que la tormenta nos lleve a casa. Nada como el buen tiempo. No me jodas, Pa. ¿Tienes la puta pistola de bengalas? Sí, la tengo. ¿Sabes si durará mucho la tormenta? ¿Quién sabe? Puede que amaine en media hora. Parece más una borrasca tropical que un tifón. ¿Qué es un tifón? Para ti, un huracán. Con tormenta o sin ella, cumpliremos el plan. Si el ataque falla, mucha gente sufrirá. ¡Decker! ¡Avanza! ¡Hay un punto de